Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Krimen. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Saan ka di mabalin? Dito yung nga ibagan niya dayta, sir? May mayat no sana dito eh. Intay ti asidaga restaurant. Muna sa agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay ta. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartariga kaya. Naibaga kanyak ni boss, ngagsagana akanaw. Tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan? Day tamot ti kunan ni boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, ta si katinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kunan ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kunan ni sir. Nasa ukadikan ka day di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasano ngay nga agpaisaw? Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapol nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay? Kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan ka da iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol apapana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada.
Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo, Jay. Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nang asikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanang pastan anangan. Sumbatang matan, ti idardarirag ko ka. Pudno ka di matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, ay ti panagayat mo kanya. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam, ang mabagtitak no di nakpalasumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Insungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga maid. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw.
Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng nga agpaysaw. Ngam nasakit mo tiriknak. Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklang. Ang awan nga agpayso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo. No anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbyag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel a motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kit dawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tiriknak. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan ti agbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan. Into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, paisaganak amin nang iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanyak tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo isa nabiit. Sa may sa mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Cherry, iti mabit. Kablaawan kayo, boss? Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Ape akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsayaat ka na tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tiriknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na.
No, day tati kayat na. Anya nga ron ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa am nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta ken koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada ken ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawa am nga ron, tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaak man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din, tagdamot kastak. Agbati ka pa siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, Ma'am. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan man ta life insurance ko? Nabibiit kayo pa'y laang. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, Ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, Ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jak amo, Ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito'y pa'y parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang amakaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay.
Ngam, si ka lang ti makamoy ti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Ah, kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulong kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadano na iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem lagi ti kayat mong arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intaghani mo, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masiguradok, akayat mo ijay pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibukang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata ka nila ang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Apa na kiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyar na kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Eh, nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurt ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak matlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo.
Apay ang nagdakkel tamali tayo. Mabayag kayo ka din, ana? Diya nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsublay, nana? Nagadukat asal sa ludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diya ka mau, no kaano ak nga agsublay. Ambom ka day no napanandasar, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbagan ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tudan ni sir. I-donate na ka no. Donate. Kas na jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. Adda islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan mo ti makita ahar din. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad day ta ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar. Alam, napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto, iti dadya balay. Saan lang ang madlaw, gapo karagitin na tayag kay kayo. Asidag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no, nagiti hapon na ijay, iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado alugan, no kasta. Kasla sulsulin nagtiaglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron, nagiti ado akarga tayo. Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw at danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Ngam, saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu matilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Harden Eden? Wano agbati ka diti igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana urnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kandado na ita. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka dagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw dagita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadanon ka no dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo ken lola na ditoy. Hindi adda ka no dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy.
Kimalipkip da ka iti bato, ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, ken ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin. Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumot ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro tibag bagana. Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamot adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla ken Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papanan ti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing apag songrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka ngagpadlaw kadakwana. Anya ka diti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidak, mairanot ka iti kwartak. mangnamnama kayo, boss. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy teserya tayo ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti Kalaysada Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti Life Insurance Company. Kalpasan ti sumagmamano abulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla Candado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador Cancheri. Imbaga na, asublyan nanto daytoy iti mabiit. Iti kaadana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggen tituloy teserye tayo ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidak, mairaron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss.
Nakadayutan iti isla. Basta pagparangan ta, nga aksidente anatin nag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay ini ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin naramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami anak sapol. Idi saan miya masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Ay, Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairom ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastaw. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itad ni Sir Tiswildo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin nag-iti taaw. Nadawal ka diti daluyo ni di natin nag, boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanigdado. Tapay asalmi anasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin nag, kaawatan ng almas. Laita nga rod, Kate. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ang ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin nag sakbay nga inyawag yu ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisaan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka diti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang.
Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunak no siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso ti napasamak. Apay anat nag akunada. Kuna yung awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimbanaaw. Kuna ni Eme idi nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ka na sabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla, sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Eh, iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito isla. Mabalin la ko maasaan tan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang ko ma mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay nga'y ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka di ti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta a maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh. No di ka agagawa, maunat ka si mumulagar. Ti ahen ti insurance kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masiligak iti lamisan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangagko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakon kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Adan sakit milagro ang mapaspasamak Kastama ti atap kao. Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga damaramidak.
Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ijay isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpayso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda? Idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpayso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo ken kuana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Gayam. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na ita sang kabasit nga urtag mo ah. Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Siyak ka di amapan ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay pailaang umayak ngay. Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalaki di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mangtulagak iti mangsurot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mangsurot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No ada telescope ti mangsurot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma. Taagbaligi ka iti aramidam. Tulong anak. Nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Isu ti inumam. Sigurado ka kadi makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngampermi anasubot. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak. Tama nga no matumba. Ay, Ma'am Cherry. Di na kumabot panawan pangaasim. Bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinagparang da Salvador Candado anatinag ni Cherry iti taaw. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana Marla. Gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally. Tapno maala na ti binipisyo, tap pinagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggan tituloy te seryetay ita alawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agidaak. Mga namatumpaak. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamit panawan Ang asim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado anapan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaw ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko a kinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harap kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am, ano sa inyo lang at nasupot. Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan lang ata. Iti nga ta isla. At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timbay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito palay.
pare ti bingay mo. Wan sir, narigat no iti opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalaan ka man, ha? Di nakmet asawa. Tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract ta. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idapak ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Abay ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Isuan naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken ka manang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Berbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito, ruwar, ma'am. Ade, pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Indayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, asino nga tatinangibati iti bagbagak. Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa aking malipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton no awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karbang nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka dagiti pulis, asawaran dati diso aking malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Masiguradaw asaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda ija adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adda lakit di kadadado wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin klase ti krimen, ada katukad na adusa.
Di da ka nakita, idimpan mo tiya bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka mo't iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta... Ops, saan mo nga ituloy? Ah, Amok, ti kayat mo nga ibuksilan. bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. ay, saan boss? Sige, sana kung ngagsaupay. Anya ka diti ka udyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. At dawaran, manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri Gisla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop ti nang surot iti nalimad. Uray addada iti adayaw. Nakita da ti nang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taad dapay ti gayem mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays. Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kasla kayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no te imbagak? Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. No imbagak. Patuloy. Makakita nga ruden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta maluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, aggunay ta nga rudan.
Intamang sapol no adda kayo iti asideg. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditaw. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayong. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, ingkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek apagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Ingkangarodan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. At dapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag manan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.